Nyan meunoe bi bacut treuk bak lôn, bak gob jeuet rupah miet meunoe lôn hanjeuet, nyoe lôn jeuet tiang bang badil hos. Nyang peugah-peugah wali gagal, nyang peugah wali dikhianat ataupun dipeungeut, nyan peureuté ureuëng-ureuëng hana trok uheun, hana meurumpok teumpok dan na nyang ka lheueh jok teumpok peuplueng. Ék nan sagai, happy keudeh. Ka na watée, Teungku Hos? Ya, silakan Teungku Agam. Nyoe bèk meukoh-koh lé, silakan. Nyoe jroh that, nyoe kan geukheun. Di sinoe tanyoe kan na logika akal sehat, na logika akal pengkhianat, na logika akal propaganda. Arti jih, meunyoe logika penjajah ngon logika pengkhianat, nyoe isé dari tujuan perjuangan. Beurangkasoe mantong jeuet di Aceh nyan untuk peujak perjuangan sekalipun wali. Lheueh geunyatakan 4 Desember 1976, bahwa sajih na proklamasi sinan kan. Kamoe peunyata keulai saboh bansa nyang merdeka terlepas dari penjajahan Jawa Indonesia, bibeuh dari dan merdeka bak uroe nyoe kamoe peunyata bak bansa di donya-donya. Peue makna nyan? Ketika nyoe ka lheueh geuucapkan dan mamadu ureuëng item maté di dalam perjuangan. Peutra jih MoU, peutra jih perjuangan, peutra jih MoU, peutra jih Sumpah Aceh Merdeka, peutra jih perjuangan, MoU, peutra jih nyang geukheun huköm negara Aceh. Maka inoe peureulée ileumé. Jadi bék na uroe nyoe berupaya seakan-akan MoU, peukheun perjuangan wali berakhir di MoU. Kon, Teungku, kon, kon. Meunyoe berakhir di MoU, han geutem maté ureuëng Aceh dan han geutem ruhueng dada Teungku Abdullah Syafi'i beuluasan kubu geuh. Allahummaghfir lahu. Dan Ishak Daud lom, mamadum han geutem. Wali nyan geumeutanggong jaweueb ngon ata nyan, ilôn hana upaya lôn jak peuyakin ureuëng droen dan hana peureulée neujak patéh haba lôn. Nyang lôn peugah nyoe keubeunaran lôn peugah sabe kan. Karena prinsip perjuangan hanjeuet dijak bayeue deungon partai lokal. Darah bansa Aceh hanjeuet dijak bayeue ngon geudong wali nanggroe. Peukara MoU nyan hana urusan ngon Aceh Merdeka. Peukara wali nanggroe hana urusan ngon Aceh Merdeka. Peukara gubunur Aceh uroe nyoe panglima, iduek beukah panglima hana urusan, nyan demisionir awaknyan. Ka dimenyerah. Titik. Meunyoe ureuëng droe muphom perjuangan. Ka. Sabab perjuangan nyan hana berakhir deungon peulaén sitok use Indonesia, use sistem jih, use mamadum perangkat-perangkat jih. Bendera jih, tentera jih, sistem jih, hukum jih. Uroe nyoe peue nyang terjadi di Aceh? Hanya sebagian oknum penyelenggara negara Aceh bekerja di bawah Konstitusi Republik Indonesia nyang geukheun pengkhianatan kembali kepada Ibu Pertiwi. Nyoe na muphom lé, meunyoe nyoe hana muphom, hana mungken tajak cerita jeuet that keudeh. Arti dipeungeut wali dan ditipée wali karena wali hana tong geupeugah haba bak umum dibi kebebasan. Dan wali disandra ipat di Sweden. Bék neupatéh haba lôn. Neujak cek, neupeugét penyelidikan, neupeugét investigation ikheun, investigasi. Ngon soe wali tinggai, soe nyang bi bu wali, soe nyang rhah bajée wali. Mamadum pengkhianat-pengkhianat nyan. Namphom. Ilôn hana peureulée neujak patéh haba lôn. Peukara wali geupeugét struktur, borjéh nyoe watée teuga wali. Watée ka leumoh geu wali. Ha? Iya peudeuh koran saja bak wali. Meunyoe beutôi awaknyan jujur, pakon han imé wali tanggal 15? Watée iteken nyan, ipeuduek mantong. Ha? Pakon hana imé wali? Dan pakon ipuwoe wali 3 thon kemudian? Pakon han ipuwoe ju watée koh beudé? Nyak geutrom lé wali. Peue pasai ka koh beudé nyan, dan mungken lagée nyang paih geuseuôt wali. Pakon dipuwoe wali tanggal 11 Oktober 2008? Pakon hana ipuwoe wali watée koh beudé? Dan nyan MoU nyan pakon hana ijok bak wali? Watée lôn yue baca bak wali, kan lôn nyang kirém langsung kan. Nyang meubuka rahsia awaknyan tanggal 17 buleuen 7, sibuleuen sigohlom diteken nyan ka lheueh lôn kirém surat. Wali, kan komunikasi langsung nyang bak buku teutuléh. Wali nyoe peue bala, oh mak kai menyerah, nyoe ka payah kajak keunoe Fadlun. 10 uroe sigohlom teken lôn jak keudeh meuhadap. Jak meuhadap ngon Meuntroe Malik nyan peue ka peugét nyoe. Nyoe seubeutôi jih hana peureulée lôn peugah nyoe kareuna ureuëng droeneuh neusipak beulupieng inan dak teupat peukara Aceh Merdeka. Sang teuakan-akan keu tokoh rayeuk keudeh. Peue ileumé nyang ka lheueh jih. Peue, peue nyoe lakée meu'ah, nyoe kon seurang pribadi beuh. Peue struktur Teungku Syeki dalam Aceh Merdeka? Peue struktur Teungku Polem di Aceh Merdeka? Cuma deungoe haba gob saja kan. Lôn ureuëng peubuet. Ureuëng deungoe peurintah wali, ureuëng geupeuteubiet surat lom. Bahkan keu lôn geujok surat keudeh u Vanuatu. Bahkan Meuntroe Malik peuteubiet surat, dua boh surat. Surat wali saboh, ateueh nan presiden, ateueh nan wali negara. Surat saboh tu dari ateueh nan Perdana Meuntroe. Kan resmi lôn berhadapan dengan negara Vanuatu dan di Pasifik ini, di Australia. Bahkan sekaliber perdamaian nyan hana geupeudeubit surat dan hana ipeuteupai. Nyan kaya peudeuh-peudeuh gamba ureueng nyan, gamba wartawan di kejadian tanggal 15. Tanggal 15 baru meuhadap wali, ya peugah wali nyoe akan, nyoe akan jih. Jadi hanya nyan ka tatrok buku lah. Ilôn hana upaya lôn apa yakin ureueng droen, karena lôn kon malaikat, kon Tuhan. Nyang jeuet lôn peugah pembenaran di dalam sejarah sehingga bangsa Aceh dan generasi muda Aceh nyoe bèk sampai diak uroe nyoe neukalon ho ka Aceh merdeka. Ho ka jabatan nyan mamadum. Mamadum ka status quo uroe nyoe. Mamadum hukum sipa-i uroe nyoe, nyan saboh kebenaran. Nyang jeulaih ilôn lôn bela wali, nyang laén sikai menyerah, titik. Ilôn lôn peutheun wali bèk dipeugah propaganda lagèe bang Teungku Syeki nyoe, jak peugah wali menyerah, wali, peukheun pemerintah pura-pura, wali pura-pura. Peue maté ureueng pura-pura nyan? Jadi pakai utak, kapeuduek utak bak utak. Bèk peuduek utak bak gaki. Nyoe kan ka gasa seubeutôi jih. Ka bèk lé bacut. Bagi Kak Mulmi, jok bagi-bagi peugah haba. Bah habéh lé bacut tu, Pak Pres. Silakan. Pak Pres. Bacut, Pak Teungku Fadlun na pertanyaan karena droeneuh sidroe tokoh Aceh Merdeka nyang di luwa nanggroe, lôn nyoe sidroe rakyat jelata nyang sangat bangai. Meunyoe memang neuteupeue nyan dimenyerah Teungku Fadlun, pakon Teungku Fadlun woe dan Teungku Fadlun duek sajan Irwandi na meupadub sekian trép lah. Pakon Teungku Fadlun, karena peue nyan na misi untuk cok merdeka na atawa kiban, silakan jaweueb. Jadi meunoe Teungku Polem, lôn woe menggunakan kesempatan memang watèe baroe jih nyan beureutoh ulèe, ternyata woe belom dalam keadaan perang. Lôn gunakan kesempatan. Kebetulan Teungku Irwandi nyan rakan lôn. Sigohlom lheueh saja gobnyan dipeubibeuh geuh lé tsunami, beureutoh penjara di Kedah, Teungku Said Mustafa dua geuh nyan geujak u Belanda keudéh, trok u rumoh lah. Keupeulak cerita, nyoe hana gèt kan pribadi. Jadi, sigohlom damé nyan, beliau trok keudéh, lôn rakan ngon beliau nyan, luas beukheun beupanyang umu geuh, beubeurkah umu, beuseuhat. Ketika gobnyan tiba-tiba ka jeuet keu gubunur, keubeutulan watèe lôn di Aceh, ka jak u rumoh Fadlun, lôn jak. Lôn pih kon peunjabat sipa-i, kon peugawée sipa-i, kon hana jabatan sapeue lôn bak Teungku Irwandi. Bèk salah-salah treuk. Ma peukara difitnah, lôn jeuet keu komisaris Aceh Air, macam-macam, ka lôn peungon ureueng, sang kon seakan-akan di kantô gubunur ka meutumpôk-tumpôk péng. Nyang lôn teupeue bak jalan di kantô di sipa-i hana keureutah na, nyang péng hana meutumpôk-tumpôk Teungku. Bèk lé lôn lôn cok péng di Aceh. Lôn peuplôh-plôh di Aceh, meugubunur nyang keudroe geuh 50 juta geucok, itu goe meuri peulut lam penjara Sukamiskin. Ka saboh. Nyang lôn teupeue nyang na péng di Aceh lam kotak amal harta meuseujid, tapi nyan pih iboh ranté nyang jeuet teucok. Kamoe. Jadi lôn kon peugawée, kon peunjabat sipa-i, kon peugawée sipa-i, dan hana lôn keureuja, lôn warga negara Belanda, dan hana cocok lôn keureuja jeuet keu lamiet Jawa, karena Jawa nyan lamiet lôn. Nyoe secara administrasi, meunan Teungku Polem, nyang jeuet lôn peutrok. Oh, peukara lôn woe, kiban bèk lôn woe, lôn nanggroe ku, uroe nyoe jeuet lôn woe. Sipa-i payah lôn peuteubiet, dan antek-antek jih payah lôn peuteubiet. Nyan keuwajiban lôn, dan lôn tem maté peuteubiet sipa-i dan antek-antek jih di Aceh. Nyan peujuangan geukheun. Kamoe ho. Meunan lé-lé, teutap seumangat dari si kamoe. Lôn hak kon lôn peumasalahan masalah droeneuh woe, teutapi droeneuh neuwoe nyan dalam agenda peujuangan dan droeneuh pih na neunikmati hasil dari perdamaian nyan, mau siat, mau dub na, mau dub deh, karena droeneuh terlibat dalam perdamaian nyan cit dan setuju neuh. Pajan barô neupeugah, watèe ka droeneuh luwa nanggroe, nyan barô neupeugah lom berarti ka meunoe ka meudeh. Nyoe dalam nanggroe hana pernyataan droeneuh, hana bak media, bak Serambi teuh na, ataupun bak media teuh na, nyan keuneuk baca inoe ban. Nyan barô jeuet tapatéh lagèe droeneuh peugah. Tetapi saat droeneuh dalam nanggroe tidak berbicara yang sedemikian inoe. Ka jeuet Teungku Polem, nyoe nyang ulôn peumulia mandua droe ureueng droeneuh teumasok Teungku Syeki. Teutap tanyoe bansa Aceh. Oke. Nyang peureulèe droeneuh teupeue, Bang Irwandi nyan hana geujok pangkat keu lôn, kiban cara lôn nikmati. Bèk lé lôn, meubupati mantong nyang na pangkat han jeuet nikmati barangkaho, sabab péng sipa-i nyan dijaga lé peuet boh sumber. Dijaga lé regulasi jih, undang-undang ikheun, dijaga lé polisi jih, dijaga lé jaksa, dijaga lé penjara. Han jeuet cit cok péng, nyoe teumé tugoe maju peulut lam penjara. Sedangkan lôn warga negara Belanda, status lôn warga negara asing, pakiban cara lôn kujeuet kuat cok péng. Meunyoe lôn kuat nikmati, peue jabatan lôn keu hana. Sini cek na bak kantô kepegawaian provinsi di Aceh. Peue Fadlun nyan pegawai negeri, peue staf, staf jih, hana teungku. Ilôn meunoe, ilôn hana lôn peugah meunan. Maksud lôn, droeneuh neuwoe seusaat perdamaian Aceh, dan na neutinggai di Aceh mau siat dua at. Berarti droeneuh nyan na neunikmati dubnan perdamaian di Aceh, dubnan neusetujui. Dan watée saat droeneuh pih di Aceh, tidak berbicara nyang teungoh neupeugah lagée lawét nyoe. Nyan, hana neupeugah nyan. Jih, dan ilôn pih hana lôn peugah droeneuh soe jok péng nyoe jih hana. Hana jih. Pokok jih droeneuh salah sidroe ureuëng neuwoe dalam perdamaian Aceh. Bermakna droeneuh setuju dengan perdamaian cit. Jih, ka, nyoe keu inoe. Meunoe Teungku Polem. Nyoe keu lôn bantah droeneuh aju beuh, nyak bagah aju, nyak tatie garéh bahwa nyak selesai. Lôn Teungku Polem nyang ulôn peumulia ureuëng droen meumandum. Lôn woe u Aceh karena memang ka meuthon-thon hanjeuet lôn woe u Aceh. Keubeutulan na ureuëng menyerah di Helsinki, keuseumpatan lagée ureuëng picrok bui nah. Awak nyoe teungoh picrok bui, teungoh lalée. Lôn kuwoe ju kuak leuet boh bi, karena di boh bi han, pada saat dipicrok bui, bak bi lôn teungoh dalam keadaan bebas. Barô jih, di binéh boh bi lôn nyan na bui, hanjeuet kuwoe, ipok lé bui. Kamoe kan? Jadi, pane, ilôn lôn gunakan keuseumpatan awak nyoe teungoh dimeungon ngon bui. Bui teungoh lalée ngon bui-bui Aceh dum. Kamoe kan? Ilôn karena bak bi lôn na di Aceh, na ureuëng syiek lôn, na mandum, keubeutulan lôn pih lôn teumé kalon ureuëng syiek lôn meuninggai di Aceh. Meunan Teungku, ilôn hana urusan nyan. Ilôn pih watée di Helsinki nyan ka lôn peugah ju, nyan teupeue. Nyan Ustaz Muzakir jihôi keunoe, adék ipar Doktor Zaini. Oke, dikirim tiket keu lôn, yue jak Helsinki. No, no, no. Lôn istiqamah. Insya Allah sampai detik nyoe lôn istiqamah. Ureuëng Aceh ka seb deungon propaganda watée masa dalam konflik. Ha, jadi bék mantong keu lam damé pih, mantong jipatéh lé bansa Aceh deungon propaganda-propaganda nyang peureulée na manfaat nyang dipropaganda nyan. Jadi nyoe masalah jih. Karena meunoe, Bang Fadlun geuwoe watée damé, lôn rasa na meusithon dua sang idéh, barô geuteubiet lom. Teutapi, gobnyan hana meudaleh dan hana geuganggu dan hana meujukée bacut teuntang nyang bahwa nyoe menyerah. Oke, ka han jipeugét, meunyoe memang gobnyan lagée geupeugah bunoe ideologi Aceh Merdeka, seusaat lagée meunan, kan jeuet geumusu dan jeuet geuklé, jeuet geupeugah na media biasalah. Nyan barô nyoe, teutapi seukian uroe, barô jih geupeugah na gobnyan musu, nyang peugah droe geuh, nyang deungoe droe geuh hana saksi, pat teuntang bak ureuëng laén, nyang uroe nyoe pih nyang peuyakin droe geuh, droe geuh lom ban. Jadi, nyoe meunoe bansa Aceh, jadi bék salah geuteurimong, bék seuolah-olah ban ideologi ureuëng na ideologi Aceh Merdeka nyoe, nyoe ka maha beutôi nyoe, bék salah. Nyang salah-salah hati jih. Pane jeuet narasi nyoe peukara peujuangan meunyangkot geutanyoe mandum, bék salah. Nyoe kon jak peureulée jak deungoe beulagée lôn kheun dan beulagée Pak Lôn, beulagée Pak Lôn kheun, teutapi peunyataan nyang na ureuëng nyoe kiban di Aceh. Dan peue teuma langkah geupuwoe lé ureuëng nyoe di Aceh. Nyoe peue nyoe hasil pengkhianatan nyoe? Ataupun hasil dipée wali? Nyoe na masalah. Nyan dawa enteuk bacut nyoe. Nyoe meunoe, lôn lakée izin ilée. Teungku Agam, bacut, bacut. Nyoe lôn lakée izin ilée, bacut, sigohlom neutreun droeneuh. Ku host, bacut, bacut, bacut. Meunyoe geupeugah lé Teungku, meunyoe geupeugah lé Teungku Polem, Teungku Akmal bunoe, lôn hana lôn peugah haba, 2003 lôn kan berhadapan ngon Yusuf Kalla. Kan peue ketua geuh? Óh lheueh nyan lôn tuléh, neuklik Google Fadlun Ripai teubiet, tulisan lôn bak Google cukup jai, terekam. Muka lôn ngon wali. Ka, deungoe lé, nyoe bacut, bacut lé. Pane ya peugah nyan ata jameun nyan. Kan nyang geupeugah lôn hantom kupeugah haba. Pertanyaan ni ata nyang, ata nyang lôn peugah haba. Karena kan hana TikTok lagée nyoe, neuiem droe Teungku Ceki. Hai, neuiem droe lé. Hai, neuiem lé. Nyang lôn peutrang nyoe bak Teungku Polem, bak Teungku Akmal. Teungku Akmal. Ni ata pertanyaan ni nyang neujaweueb, nyang singkat padat. Nyoe keuh nyoe geujaweueb, geupeugah lagée lôn hana kupeugah haba kan. Hai, neuiem droe ni lé Teungku Ceki, neuiem lé. Teungku Akmal, Teungku Polem, ilôn, lôn peugah haba karena nyoe kan baru na TikTok 2 thon nyoe kan. 2003, 2004, 2005 lôn ka lôn teumuléh dan lôn peugah buku secara ilmiah ngon Teungku Yusra, hana trok buku bak ureuëng droeneuh. Karena ureuëng droeneuh gabuek i gampông hana teupeue lôn hana neuturi lom. Nyoe tameuturi kan dalam TikTok oh. Ka. Lôn hana piôh-piôh lôn teumuléh. Karena lôn ureuëng teumuléh, neuklik Google, itu biet nyang Fadlun Ripa. Ka saboh. Hana salah hai Teungku Fadlun, ata masalah nyan ata lheueh damé nyoe teumuléh. Inoe nyang peureulée jaweueb peurtanyaan, watée lheueh damé nyan na neupeugah haba inan di Aceh watika droeneuh woe. Nan peugah haba droen ureuëng peujuang, ureuëng kha. Hai, bukan jih. Inan. Hai, meunyoe lôn kuat peugah haba sidroe meuteuk kudong bak jalan ikang ka ureuëng pungo Teungku Syeki. Pane na ilôn sejak kuat dari Australia. Neutik-neutik lôn nak peugah haba bak media. MOU hana beutôi, MOU hana beutôi. Meunoe, nyoe peukara kon peukara peue teupat beutôi nyan, meunoe nyoe masalah jih. Seudangkan wali droe geuh watée nyan seuhat geuh, hai seuhat geuh mantong sigohlom habéh umu geuh, teutapi hana geupeugah cit, oh nyoe gobnyan ka ipeungeut gobnyan, dan hana pih dalam tulésan gobnyan, gobnyan ka didipée. Nyan saboh mantong droe, keucuali wali watée puwoe keunan ka habéh umu, nyan laén kah. Nyoe wali seuhat geuh watée puwoe ban. Dan nyang lôn peugah bak droeneuh, pakon hana neumusu droeneuh, walaupun neumusu bak koran, bak media tapeugah. Nyan barô seuhat tapatéh. Lagée contoh saat wali ditanyong kiban teuntang peurdamaian nyan, lôn kuwoe deumi seujarah Aceh. Nyan meunan jaweueb lé wali. Nyan setidak jih droeneuh kan beuna cit meunan. Nyan masalah jih. Jadi uroe nyoe nyang peureulée tujuan droeneuh peugah wali dipeungeut dan wali dikhianat, hasil jih keupeue Teungku Fadlun? Nah, nyan jroh su jih. Nyoe jeuet jaweueb Teungku Hoi. Ho kan Teungku Hoi. Gét, gét, gét. Silakan, silakan Teungku Agam. Meunyoe ka lheueh geusampaikan kan geuyue moderator bak lôn siat. Oke, silakan, silakan Teungku Agam. Nyoe harus kondusif nyoe. Gét Teungku Guru Min. Oke. Jadi meunoe Teungku Akmal dan Teungku Polem nyang lôn peumulia ureuëng droen mandum. Ketika na saboh pernyataan kesepakatan antara dua boh pihak antara TNI dengan GAM dalam konteks nyoe keu ureuëng droeneuh damé, nyoe kheun lôn nyan dipeungeut dan ditipée deungon MOU. Sabab lôn nyoe lôn kheun damé hareuem. Sabab hana meudamé dan hana toleransi ngon peunjajah. Jadi, beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh, nyan dalam konteks ipeugah soe nyang ganggu MOU musuh bersama. Meuteuk lôn, lôn woe bak mak lôn teungoh lôn duek-duek. Sidroe lôn peugah haba sidroe nyan kan nyang ureuëng pungo treuk. Sedangkan wartawan hai tuléh ata tanyoe. Hana watée teungoh euforia awaknyan. Kan harôh neubaca situasi si Teungku Polem. Maka ureuëng droeneuh uroe nyoe neumeurunoe politik propaganda bacut. Jadi bék lugu that nah. Lôn kalon Teungku Polem nyoe lugu geuh nyan, han geutu'oh politik. Politik propaganda sipa-i hai Teungku Polem. Ijih li peugah pernyataan, "Damai itu indah," tapi gaki ceumeukam ureuëng Aceh gila laju. Tetapi ketika uroe nyan tanyoe tapeugah kontra, dalam arti kontra melawan dalam situasi euforia MOU, nyang geukheun bloe maté, peulom di Aceh teungoh lôn duek ngon mak lôn teungoh lôn miet mati. Kamoe, geutanyoe beutapakée cit akai peukiban, menyelamatkan perjuangan kon beumakna melawan secara frontal. Tapi pendidikan melalui teumuléh, tapeugah buku, nyan bagian mungkin beda ileumé geutanyoe Teungku Polem. Jadi lôn teutap lôn hargai ureuëng droeneuh, tanyoe kon dawa, nyoe diskusi. Lôn teutap lôn peumulia ureuëng droeneuh. Jadi pakiban ka jeuet bantah ata Teungku Syeki peugah bunoe? Oke, oke, baik lé. Oke, baik lé. Pertanyaan lôn galak terjawab, galak terjawab nak bertanya di lôn pertanyaan. Ya, beutôi, lôn rasa meunoe, Bang Agam kan ta langsung to the point laju, putra geutanyoe nyan laju neujaweueb kan supaya mangat kelar nah. Jadi hana panyang-panyang meunyoe neuulik ataupun na thread neumaju thread, peue nan nyan, teu amyar, ataupun teu hana fokus. Silakan. Kali lôn jaweueb nyoe, geutanyong bunoe, peue tra tujuan lôn peugah-peugah wali ditipée. Lôn hana, lôn kon fokus wali ditipée, lôn teungoh peurunoe bansa Aceh peukheun teuntang pendidikan akidah perjuangan, kepentingan nasional Aceh, pendidikan identiti, pendidikan digniti bansa Aceh. Keubeutulan ureuëng droeneuh teungoh neuceurita MOU, lôn ka hana domain lôn keunan, hana interesting geukheun nah. Lôn hana galak lôn MOU ata si ata hantu beulau, ata bandit. Oke, pula lupa ata bandit. Oke, Teungku Agam, oke, Teungku Agam. Oke, bacut boleh, bacut boleh. Berarti menurut Teungku Agam nyan ka terjawab. Kiban menurut droeneuh, droeneuh selaku ureuëng nyang bertanya, ka jeuet teurimong lagée nyan? Lôn tanyong, keupeue tujuan uroe nyoe neupeugah wali dikhianat ataupun dipeungeut ataupun ditipée? Ha? Keupeue tujuan nyan mantong? Peue nyang jiteupeue lé bansa Aceh? Jeuet lôn jaweueb bacut treuk, hana peue-peue. Kamoe ho lagée nyang tanyong lé Teungku Akmal, lôn pih han teupancing. Tujuan lôn Teungku Akmal, supaya wali nyoe bék digiring sehingga wali bék geuangut ata nyang ka lheueh geurudah. Arti jih, deklarasi 4 Desember 1976 nyan, nyan pernyataan droe geuh wali dan geutuléh proklamasi. Seandai jih wali geuteurimong MOU nyan, berarti gobnyan ka geutalum ata nyang ka lheueh geurudah. Nyan hanjeuet. Arti jih pengorbanan untuk menjadi sia-sia, perjuangan menjadi sia-sia. Jadi lôn pisahkan bahwa wali hana geumenyerah dan wali ditipèk, arti jih memang nyang sebenar-benar jih lagèe nyan. Dan wali nyan lôn tu'oh karakter intelektualitas geuh nyan. Ureueng nyang cukup istiqamah geuh nyan, nyan sidroe ulama. Jadi hana mungken geuh nyan geujak uet nyang ata ka lheueh geurudah. Sedangkan nyang limong droe nyan memang pengkhianat, ata nyang ka lheueh dirudah uet, ata itoe ék pih uet, kadang ék-ék droe pajoh. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Oke, memang nyan luar biasa droeneuh carông. Memang hana salah, meuseuti na ileumèe propaganda. Tetapi, ya, mak, meunyoe watèe saat nyan hana geutueng damé, peue setuju neuh droe hana geucok, hana geupeugah perdamaian, atawa menyerah nyang droeneuh kheun? Peue setuju neuh Aceh beulagèe nyan laju? Hana soe lé peugah nyan. Nyoe meunan. Oke, jeuet lôn jaweueb langsong. Hana peue, nyoe kan debat. Bimi dawa nyoe, nyoe kan meudawa. Gèt, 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 gèt. Kon dawa. Oke, silakan Teungku Agam, silakan Teungku Agam. Jeuet. Jadi, meunyoe lagèe nyan cara seumiki droeneuh Teungku Akmal, kan na neukalon Ramos Horta 800 droe nyan. Pakon jeuet diusé Indonesia? Amdeh nyoe dihantam deungon teuntra Indonesia mantong karab sijuta droe, ka habéh cit 800 droe awaknyan. Tetapi dunia internasional nyoe na manusia, na huköm. Na huköm humaniter, na huköm PBB, na kovenan PBB, na resolusi PBB, na Konvensi Geneva. Ketika bansa Aceh dipeuhabéh mamandum, akan ditreun dunia internasional supaya bèk terjadi crime against humanity. Penindasan terhadap nilai-nilai kemanusiaan, dan akan ditreun dunia internasional untuk dikawal hak asasi manusia di Aceh nyan hanjeuet dipoh beurangkaho. Lagèe keujadian uroe nyoe di Palestin. Kan ka teujadi gencatan senjata. Aceh bagian dari warga negara internasional, Teungku Akmal. Maka droeneuh neubuka minda bacut tentang politik propaganda sipa-i dan politik dunia. Sehingga watèe neudeungoe haba lôn hana paradok. Karena lôn prinsip ureueng jih keu lagèe Teungku Syeki nyang pat. Teungku Syeki kan presiden tujoh goe leuho, nyoe lôn cukée keu nyang bacut bèk teungeut bak geuduek nah. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Putra, bak preh na neubuka mic. Meunyo na siat. Droeneuh laju ilèe, babeh ilèe. Lanjut lé Polim, lanjut lé Polim sampai selesai. Lôn tetap pada meunyo neupeugah lé droeneuh, nyang deuh takalon nyang nyata, uroe nyoe mandum ureueng peujuang hana tinggai i luwa geuwoe u Aceh. Bermakna ureueng nyoe tetap pada setuju perdamaian. Karena posisi saat nyan Aceh ka talo, tanyoe ka talo teuh. Ha, hana lé ureueng muprang, ka abéh sakét dum ureueng. Uroe nyoe dumpeue jeuet neupeugah. Ha, daleh pih paih geulawan ngon lôn, lôn kon ahli huköm. Ha, kon ahli propaganda. Tetapi nyang lôn bicara ureueng nyoe fakta. Fakta nyang keujadian. Ya, mungken talo deungon ureueng propaganda, tetapi lôn uroe nyoe han ék pajoh lé propaganda. Ya, han ék pajoh lé propaganda. Dan meunan cit ureueng-ureueng Aceh laén beucarông deungon pendidikan, bèk lagèe lôn, ha, bèk lagèe lôn. Dan bèk até dipeungeut ngon propaganda lé ureueng nyang na peureulèe neupanco Aceh dan peureulèe keu jabatan ataupun keu ureueng duek dikeue, keu ulèe. Nyan bèk lé. Jadi ka jeuet. Peukara uroe nyoe ideologi, bèk lé. Bacut treuk. Peukara ideologi Aceh Merdeka, nyan mantong meurata bak ureueng Aceh, peukara peujuangan 1976 di 2005 ka seuleusai nyan. Ka teuseuleusai, uroe nyoe ka leubeh canggih, hana mungken tajak deungon cara awai lé. Maka jih beucara uroe nyoe ureueng Aceh, bèk leupah dipropaganda, bèk leupah deungon ipeungeut, ai peugah jeuet dipho pulan pulen. Nyan hana jeuet lé. Peukara Aceh dan sigoe treuk lom lôn ulang, perdamaian di Aceh nyoe disetujui oleh mandum ureueng peugah peujuangan. Ék nan sagai seuleusai. Jadi, Teungku Hos, izin ya. Oke, Teungku Syeki seunang geupopok jaroe tapi. Jadi meunoe Teungku Akmal nyang ulôn peumulia. Jadi nyang lôn peugah sabe tiep malam, tiep uroe ka meuthon-thon nyoe dan tateumuléh, tapeugah buku, nyan geukheun fakta data peujuangan. Aceh adalah 44 droe raja, lapan droe wali negara. Nyang taceurita nyan sabe kon propaganda. Nyang peugah propaganda, ureueng-ureueng lagèe Indonesia di Aceh, karena jih kon bansa asli Aceh, jih pendatang haram, jipeugah propaganda, diadu domba droeneuh ngon lôn, diadu domba lôn ngon Teungku Syeki, diadu Teungku Syeki ngon droeneuh, nyan cit tugaih awaknyan jipeugah propaganda. Tanyoe kon propaganda, pendidikan, pendidikan tentang identitas bansa Aceh, pendidikan hukum negara Aceh, pendidikan fisabilillah dan jihad di Aceh. Untuk tamaté syahid kon maté geureuda Pancasila. Kon lagèe maté guda Batak. Nyang lôn peugah nyoe kon, kecuali ureueng jih cara seumike, orientasi cara seumike jih, filosofi cara seumike jih, filosofi nyang dimeurunoe bak bansa blah deh laôt. Lôn harab droeneuh Teungku Akmal beuleubeh Jeureunih cara neuseumiké, peue nyang lôn peugah seulama nyoe nyan kon propaganda. Ilôn kon ahli propaganda, ilôn lôn meurunoe seujarah peuradaban Aceh, seujarah Islam Aceh, teuntang Aceh Merdeka. Nyoe lôn tanyong inoe mandua ureuëng droeneuh. Nyoe Teungku Syeki ngon Teungku Akmal. Na neumeusumpah Aceh Merdeka? Bèk seuôt. Lam até mantong jaweueb. Karena ureuëng cara dipeugah ba ureuëng meusumpah deungon kon ureuëng meusumpah, ureuëng peujuang deungon kon ureuëng peujuang, deuh jih. Meunyoe alhamdulillah, alhamdulillah, idroe ku hana roh meusumpah. Maka alhamdulillah, alhamdulillah hana roh meusumpah. Meunyoe roh meusumpah lé kiban na. Teungku Kuala ni nyang barokon hareuem tabek merah putéh, inoe ku ka haleue. Ya, ninoe ka jih. Alhamdulillah, hana roh meusumpah. Maka kan, jadi cara seumiké ureuëng droeneuh nyoe terkontaminasi dengan propaganda sipa-i, terdoktrinisasi, berafiliasi, berkolaborasi dengan cara-cara propaganda Indonesia, sehingga itamonglah dan diteubietlah kata-kata propaganda keu lôn. Tapi Piron, di penjelasan lain. Bèk lé. Oke, oke. Oh, jadi betul, lôn cok kesimpulan. Teungku Syeki, lôn neucok sijeuem jeuet. Jadi, Teungku Syeki ngon Teungku Akmal nyang ulôn peumulia, ureuëng droeneuh harapan lôn bèk terpropaganda dan bèk terkontaminasi dengan cara-cara Indonesia. Sabab ureuëng droeneuh darah Aceh. Mudah-mudahan ureuëng droeneuh sadar bak malam nyoe, mudah-mudahan singoh tanyoe menjadi pejuang Aceh, beutôi-beutôi pejuang nyang istiqamah. Nyan harapan lôn. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Gèt, gèt, luar biasa. Kiban poleh bacut Syekh mantong, bacut Syekh. Ya ataupun tidak? Berarti tidak. Akhiri barangkali. Kiban tidak, oke. Tidak. Tidak terjawab. Kon meunan, kon meunan, kon meunan sejarah jih, ma. Oke. Uroe nyoe mantong na ureuëng tem deungoe deungon cara lagèe meunoe tapeugah, karena geutanyoe akibat, hai, akibat konflik kan ka neudôh, ya, alias mantong-mantong bangai. Tetapi generasi nyang 20 thôn nyoe damit lôn rasa leubeh carông-carông. Leubeh carông-carông dan hana mudah raya dipatéh barangkapeue. Ha, hana mudah ijak patéh laju putra dan peugah seolah-olah ban kana ideologi Aceh Merdeka nyoe ka hanjeuet peugah pulen, hanjeuet peugah pulan. Ideologi nyoe na keuh kon saboh pemikiran daripada wali. Masalah geuneuk khianat ataupun geuneuk langgar nyan hak gobnyan. Meunyoe memang ka teucapai ka trok bak masa, bèk salah. Kecuali atra lam Quran hana jeuet tabolak-balik di tanyoe. Dua macam nyang hana jeuet tabalek. Masalah ideologi uroe nyoe, harus meunoe meudeh. Tetapi sesaat geutanyoe harus tatempuh dengan perdamaian. Jadi, kiban hana geucok damé lé. Jadi meunoe, berideologi bèk deungon ideologi nyang jeuet keu fanatik buta. Jadi, eu masa, eu jameun. Ya, meunyoe lagèe jameun tapeugöt peujuangan lagèe peujuangan 1976, uroe nyoe ka thôn 2025, nyoe hana jalan. Bèk salah, igob ka model iduek gantoe jih timbak ureueng lam uteuen. Meunyoe tanyoe mantong talah-lah beudiaka. Tapi kiban cit, aneuk-aneuk Aceh pih beulagèe aneuk-aneuk neugara laén sibeucarông. Nyan, beujeuet sirat iduek di luwa nanggroe, ban beujeuet lawan Indonesia. Jadi kon deungon omah bana ideologi nyoe seolah-olah ka putra di keudeh taum. Peukara ideologi wali nyan lagak dan jeuet tapakèk, dan ideologi nyan ka seuleusai di 2005. Peukara uroe nyoe hana harôh taikot atra nyang meurojih. Uroe nyoe peukara Aceh nyan hak bansa Aceh. Jadi hana khusus ureueng nyang memang turi wali tok jeuet peumeurdeka Aceh. Ureueng laén jeuet cit ateueh nama bansa Aceh. That's right, baby. Oke, oke, bacut, bacut, bacut lé. Nyoe payah tapeunetral lé bacut nyoe. Baik lé Bang Difa, siat, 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 kepada ureueng syiek lôn nyang lôn tuan hormati kan. Nyoe payah peunetral lé. Lôn rasa kan meunyoe tapeurupak nyan, yoh ju ureueng laén hana meupeugah haba kan. Sedangkan Pak nyoe ka trok Abu Bugeh lom dan Teungku bukan sarjana dan na Teungku detektif. Jadi harus netral. Teungku host. Teungku host. Oke. Kiban, kiban. Si bacut, one second please. Jadi bacut mantong, lôn bi tanggapan bacut keu Teungku Polin. Bunoe kan geupeugah ideologi. Ideologi Aceh nyan berlandaskan Islam. Idea. Jadi gagasan Islam keuh nyang geupeujak lé wali dan seluruh bangsa Aceh. Beda dengan ideologi Pancasila nyang sekulerisme nyang hana berdasarkan Islam. Jadi bèk na upaya uroe nyoe seakan-akan ideologi Aceh nyan jeuet tarobah, han jeuet Teungku, nyan akidah nyan. Bèk salah ndre, meurunoe ileumèe filosofi lé beugöt. Beuh? Oke. Lakèe meu'ah Teungku Polin. Oke. Meunan ilèe, tetap semangat istiqamah. Oke, silakan. Jadi nyoe nyang peureulèe neucamkan Teungku Badlun nyoe. Nyan neucamkan. Nyoe nyang lôn peugah model-model nyoe wali-wali sesat lagèe Teungku Fadlun nyoe. Disesatkan rakyat lom. Dari memang kejadian MoU Helsinki memang ka persetujuan bersama nyan tabuktikan peugah bubar sistem negara, negara pura-pura di pengasingan nyan, bubar. Lheueh nyan panglima perang, bubar. Ka jeuet keu rakyat biasa. Nyan adalah dari struktur bentukan wali Teungku Hasan di Tiro. Peue hana mata neuh. Hana neukalon neuh. Hana geulinyueng neudeungoe nyoe. Uroe nyoe gubernur ka jeuet, mantan panglima ka jeuet gubernur. Nyoe nyang bèk beuneupencerdaskan rakyat. Masalah next, untuk berikutnya terlanjutkan perjuangan, silakan. Ureueng Aceh nyoe ka meukab lam perasaan ngon ingin that Aceh nyoe merdeka. Nyoe tinggai tabahas ukeue kiban. Peue na nyang beuhe, nyang beungantoe estafet wali Teungku Hasan di Tiro? Tunyok jaroe meunyoe droen peujuang neupeugah. Bèk neuulang-ulang ata hana setuju, setuju, hana setuju. Oh, ka 20 thon mantong nyan haba sabe. Oke, nyoe Pak Pres, ka 5 minit. Evaluasi. Peue tèt-tèt laén? Ka 5 minit, ka 5 minit, ka 5 minit. Ah, ni gob 10 minit. Peue haba, buka lanjut ju. Jeuet. Papi, oke. Silakan, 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 silakan. Oh, ya. Lôn peureulèe ureueng droe di luwa, 6 boh hon, 7 boh hon nyoe payah nam saboh. Nyoe peureulèe. Alèh nyan ureueng droe di luwa nanggroe bèk neupeugöt peuluru u dalam nanggroe. Nyoe payah tadong mandum bak taloe nyang putôh. Wali memang ka lanjut usia geuh, memang keujadian sit ka lagèe nyoe nanggroe. Apabila hana damé barosa, ureueng droe hana neurasa. Sineuk beureutoh beudé, neuculok tilop lam geutiek raja neula neugroe. Tapi na neukalon uroe nyoe rakan syahid neuh. Beudé jeuet tacok jih blek-blek mata meuwawa gaki, ubena bansa Aceh ipoh. Maka han teuingat neuh keunan bacut. Bu hana ngon teupajoh, maté teulang ayôn. Peugah teudamé meunyeurah, silakan bak ureueng droeneuh peugah gagal, pulang galak neujeuet. Sabab ureueng droeneuh meuseunang-seunang sagai luwa idéh. Maté peurumoh panglima korban konflik di Aceh itimbak, takirém peurumoh panglima, neuplan peujuangan untuk neupajoh peurumoh panglima idéh dum. Bina ureueng nyang ka syahid lakoe takirém luwa nanggroe, nyan-nyan neusagai kèh mandum. Maka hasé peujuangan. Buet jeumareum mandum jih. Nyata neupeugah haba gata. Di nyang nyoe-nyoe mantong neubi, neumeusaboh ureueng droeneuh bèk neumeugèp-gèp. Nyang na teuta-ék bak TikTok sabe-sabe dawa. Aci pakat Gurèe Rahman, pakat Yusra Habib, pakat Musanna. Soe wali nanggroe, soe panglima prang, soe bendahara, soe meuntroe lam nanggroe. Oh hana pakat meunan duek saboh keulompok untuk tapanco Aceh, tapakaru Aceh bacut sagai. Mita pèng siteungoh mètè peuduek bazoka ruwaneuk ateueh PT Arun, peuduek ateueh Medco, peuduek ateueh pabrik semen. Meugok-gok han Indonesia. Nyoe hana tapeugah haba bak TikTok sagai nyoe tamu bra, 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 bra. Tarek takue keubuet dawa. Ka damé bui ngon bui, lah na damé bui ngon bui, iwoe asèe. Damé asèe ngon asèe iwoe. Iwoe bui. Tasyukuri tanyoe kana mandum ka keuheundak bak Allah di mandum. Meunyoe roh merdeka mungken barosa, payah tameutak-tak sabe keudroe-droe, payah tamimbak sabe keudroe-droe teuh. Lam damé mantong tamutimbak-timbak sabe keudroe-droe deungon keujadian meurupa-rupa sarong jaroe Jawa. Nyoe ureueng neupahami tanyoe ureueng droeneuh ka tuha-tuha, neubi ileumèe keu kamoe. Jadi bèk neuhantam ureueng lam mandum-mandum peuluru. U lam nanggroe keudéh sabe keudroe-droe. Sinyoe hana beutôi, sika hana beutôi, nyoe tapeugah laén acara nyoe untuk taestafet peujuangan wali keu ukeue. Siatô strategi uroe nyoe. Oh, meunyoe hana, meunyoe han trép meunan tiang, mita pèng ju, jak buboh ju PT Arun keudéh. Beudôh neuh basoka dua neuk, bèk tapeugah beudé dua krèk, tatimbak peulisi capiek, tatimbak Koramil meutungki, itipoh ureueng gampông lom. Nyoe ka lheueh barosa keujadian si Minimi, dina ikoh kayèe, dina keujadian bansa teuh. Barosa. Dibèk peugöt, bayangkanlah ureueng Aceh beuneusayang bacut keu bansa Aceh. Ureueng droe hana neurasa tanyoe nyang di luwa nanggroe. Haba ilôn meunyoe ureueng di luwa nanggroe meunyoe hana geupeugah lagèe wali nyang ka geupeugah beuntuk sun-sun sampoe panglima sagoe, nyan bèk peugah-peugah tanyan. Si ureueng geusuon ureueng droeneuh. Meunyoe hana geusuon ka tameudong barosa. Ka ceumakhé-ceumakhé teudum idéh. Darurat sipil na neurasa. Pakon han teuingat beuneutu pakat gurèe-gurèe Raman ban nam bohôn untuk tumbalah lom tapeugöt prang lom. Nyan hana diplomasi luwa. Nyoe neupeugah peujuangan Aceh merdeka, diplomasi luwa hana meutatu'oh, pi meukayo-kayo. Lana reubah ureueng mandum lom di Aceh. Ka sép 30 ribèe syahid bansa droe nyoe. Tapi plan peuduek PT Arun, peuduek Medco, meugok-gok han donya. Nyan na plan, nyan baru aneuk agam. Nyan hana bèk, ipoh bansa. Jadi meunoe keu lôn peugah keu droeneuh Syeki cit, bèk lé neupeugah uroe nyoe terhadap gagal keu wali, bèk lé tameudoa nyan almarhum. Allahummaghfir lahu, meutanoh hana simeter. Meuninggai keu tanggai 3 buleuen 6 buleuen 10, 3 meter 15 senti panyang kubu wali. Bèk lé neumeucikeut keunan. Meucikeut keu Malik Mahmud, ju Doktor Cabok, ju Pakria nyang meucikeut ju mata udép. Nyawa nyang mantong. Nyan hana pat talakèe meu'ah. Jadi, na mantong. Teungku Fadlun, neubina kamoe, neubina lam TikTok, neubina peujuangan, banmandum teubeusaboh, nyoe ingin tujuan keu ukeue Aceh harôh merdeka. Bèk lé tampayé-payé. Bèk lé tapeugah-peugah hana gèt. Teurimong gaséh, leubeh dan kureueng, lôn lakèe meu'ah, Teungku Fadlun, Teungku Syeki, Teungku Polem, Teungku Adifa, dan Abu Bugih, Teungku Iskandar, meunan papi. Assalamualaikum, teurimong gaséh, merdeka. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Gèt, luar biasa. Merdeka.